hasigaye amezi ashika kuri 9 kugira ngo habe amatora y'umukuru w'igihugu mu Burundi. Abamaze kugaragaza ivyifuzo vyo kwitoza muri ico kibanza ni Evariste Ndayishimiye, umukuru w'igihugu c'u Burundi muri kino gihe. Akaba yashizwe imbere n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD asanzwe arimwo. Umugambwe Iprona nawo waraye ushikirije uwuzowuserukira muri ayo matora y'umukuru w'igihugu yo mu 2027. Akaba ari Abel Gashatsi. Umugambwe APDR nawe uheruka gutanga mwebwe Gabriel banza witonde kugira ngo muzowuserukire muri ayo matora. Gabriel banza witonde, kaze mu kiganiro ayagezweho. Murakoze cyane, turashimiye ku butumire, hama turamutse n'abakunzi bumva ariko barakurikirana ikiganiro. Mu kiganiro ayagezweho c'itororokanizo ry'amakuru Lomanda rero duhava tuvuga ibijanye n'ayo matora nyene ategekanijwe ku wa 3 Rusama mu mwaka uza w'2027. Mbega muri APDR imyiteguro muyigejeje hehe? Imyiteguro tugejeje kure, kamarazi ko mu 2025 twaritoje amatora yose. Ubu naho twitegura amatora ya 2027 kuva kwa 2028 z'ukwa gatandatu. Uyu mwaka twaramaze gushiraho umukandida ari we jewe. Ubu rero turiko turegeranya amadosiye y'umukandida hamwe n'amadosiye y'abantu 200 bamuherekeza, abahagarikizi bita parrainage nabo nyene n'abantu 200, kandi bakaba bafise amadosiye atari mato. Hama rero tukaba turiko turegeranya n'imiliyoni 100 tuzotanga nk'ingwati y'ayo matora. Kuko nobibutsa ko itariki 13 gushika itariki 22 z'ukwa 11 niho amadosiye ategekanijwe kuzoshika mu mugwi seni. Natwe tukaba turiko turitegura kugira ngo ayo matariki azogere, ivyankenerwa byose twabikwije. Muravuze ikintu kijanye n'amadosiye, impapuro, abo bantu 200 bazoherekeza uwuzokwitoza. Mu nama iheruka mwagiranye n'umukuru w'igihugu harimwo abaserukira imigambwe itandukanye, harimwo baburamatari, harimwo n'abarongoye umugwi seni ujejwe amatora. Twarabonye ko mwariko musaba ko abo bantu bazobaherekeza bashika ku 200 ko bokoroherezwa mu kurondera impapuro mu makomine. Mbega vyagenze gute? Hari icahindutse? Bimeze gute? Mu nama iheruka kwa 31 z'ukwezi kw'indwi twarahuye n'umukuru w'igihugu, turiko turarabira hamwe turimbura inama yari yabaye itariki 15 z'ukwa gatanu yari yadoje n'umukuru w'igihugu nyene. Ubwa mbere twashimye hari akarusho kubera ubu yari imigambwe yonyene n'ababuramatari n'umugwi seni. Mu yandi majambo abarabwa n'amatora directement, mu gihe ahora haca haza amashengero n'amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike, ugasanga ariko aragorana cane kandi atari bo vyega directement vy'amatora. Twasanze rero turimburiye hamwe ubwa mbere, twabonye amatora ariko aritegurirwa neza, aho twashimiye umugwi seni kubona barashoboye kubikora neza mu gushiraho imigwi userukira mu ntara n'amakomine, yisunze twari twavuganye gushiramo imigwi myinshi ishoboka harimo n'imigambi. Ariko kandi ikindi twavuganye, twarabiye hamwe ku mpapuro zisabwa ku bahagarikizi b'umukuru w'igihugu abita abapare. Twasanze ari urupapuro rwari rugoye rwitwa certificat de nationalité. Ubwo nabo twari twemeranije yuko ubu borukura mu madosiye bahiga atarurimwo. Hama rero twari dukurabira hamwe kumbure intambamyi zoba zihari zotuma aba n'abandi batitoza, ariko twasanze gushika isaha atakanenge na kamwe ko zibira uyu n'uwundi kwitoza. Mbese twumvikana ko amanama nk'ayo agiye kugwizwa kugira ngo hazogera amatora atanumwe afise
akangonongono ku mutima. Muri rusange rero yari inama ngirakamaro, kuko umugambi wose warisanzuye uraterera, urerekana ivyokorwa kugira ngo kumbure amatora azobe meza kurusha. Ivyo navyo ibintu bagiye basaba ko ubunenge canke ibinenge vyibonekeje mu 2025 bitosubira, aho ku mabiro de vote hagiye haboneka utunenge tutari duto. Ca dusaba rero ko umugwi seni kuzoshiraho bajya bacungera amatora ku mabiro y'itora, aho bita mabiro di biro de vote. Ico gihe rero boshiramo benshi bashoboka bavuye ku mpande zitandukanye, ariko twarangije dusaba ko ibintu byo twumvikanye itariki 15 z'ukwa gatanu ko abarorezi n'inderezi baza bafise uburenganzira bwo gushobora kugira ico baterereye mu kazi k'itora mu gihe babonye kitagenda neza, kuko bwa mbere baraba gusa ntaco bashobora kuvuga, ariko baza bafise uburenganzira bwo gushobora kuvuga no guhamagara uwujeje intwaro kugira bakosore utunenge bariko barabona twibonekeje. Mwebwe umugwi ujejwe amatora murawizeye umugwi seni, kuko abarundi batari bake mbere cane cane abanyepolitike bamaze imyaka itari mike bawidogera kuva mu 2010 gushika ubu. Mwebwe murawizeye? Umugwi turawizeye ko twagiye gusanga amatora atononwa n'umugwi seni w'igihugu. Amatora yononekara kwajya amabiro de vote, hajya habera amatora niho usanga bajya batanu canke indwi bari mu kazi k'itora aribo bonona amatora. Bijya bavuze byose byo kuzuza amasandugu bikorwa n'abo bantu. Iyo hageze guharura amajwi wasanga baharura uko bagomba, ntibereke abaje kuyacungera. Nico gituma rero twavuze ati ingufu nyamukuru zikwiye kuja kukajya kabiro k'itora, aho bajya abantu seni izoshiraho bategerezwa kuba ari abantu bumvikanywe ko kandi bavuye mu migwi yose, ariko seni yoyo iteranya ibyavuye mu ntara hagati kandi hari n'impapuro zivyerekana. Nico gituma rero twasanze ko ahantu hari ikibazo ariko burya mu biro bw'itora bajya abamambure di biro de vote, nayo seni yoyo ni ukuri twe ntacyo tuyidogera ko twasanze ikorera kubyo bayihaye hasi. Ariko bajya nyene bakorana na seni, hanyuma ibiharuro bitangwa vya nyuma nibajya bari ku rwego ruri hejuru rwa seni nibo babishikiriza. Mwebwe mwibaza ko muzogerageza uko mushoboye kose kugira ngo hajya hasi nyene ku biro vy'itora ingorane zahora ziba ntizizosubire? Ego, hari ingingo zafashwe. Ingingo za mbere zafashwe nuko twumvikanye ko umugwi seni mu kuzoshiraho baja kuri biro de vote bazotegeza kuzova mu mice yose ishoboka. Nimba ari abantu batanu, hategeza kuzoba batanu avuye mu mugambwe umwe awiharije. Ikindi twumvikanye nuko abarorerezi n'inderezi, abo célibataire et mandataire bazoba bafise uburenganzira bwo kugira ico bavuze mu kazi k'itora babonye ikitagenda neza. Bimwe bavuga ati abantu baraza bakabatorera, bazoca bavuga ati hagarika ntimusubire kubandanya, hanze haze uwujeje intwaro tumubwire ibiriko biraba, bibaye ngombwa bikosorwa. Ariko kandi rero ikindi gikomeye nuko twumvikanye ko bajya abarorerezi bavuye mu migwi itandukanye, yaba ari amashengero, societe civile n'imigambwe, barashobora kugira urunani kugira ngo basohore icegeranyo kimwe bumvikanyeko. Nico gituma rero gushika saa moya z'ijoro canke saa mbiri umugambi uzoba witunganije neza, tuba twamaze kumenya umwe wese amajwi yaronse, kuko ivyo vyegeranyo ku buzu bw'itora n'ibihumbi 14 n'ijana, ni ukuvuga ko gushika mw'ijoro saa moya saa mbiri z'ijoro umuntu azoba yamaze kumenya ati aha nahafise angahe ata kibazo. Nico gituma rero ubu ingingo zose nyamukuru zo gucungera amatora turabona ko zafashwe, kandi by'ukuri nizashirwa mu ngiro turabona yuko bimwe twari tuvuga ngo harabaye ibinenge ku buzi bw'itora, turabona ko ataho bizoca. Mu nama muheruka kugira n'umukuru w'igihugu mwaravuze ko
muriko murarondera ya mafaranga y'ingwati imiliyoni ijana, mbega mubona muzoyaronka ko tubona abanywanyi banyu kumengo si benshi gose, muzoyaronka burya? Imiliyoni ijana ku muntu ni menshi, mugabo ku mugambwe n'amafaranga make cane, kuko ubwa mbere amatora ni ubwigenge bw'igihugu, kandi kuja mu matora ni iteka ku gihugu, ni iteka ku mugambi. Rero umugambi uba ufise abanywanyi, ukagira n'abakunzi batari bake, kandi bariko baritegurira kugira ico bakoze kugira ngo bagire ico baterereye. Twebwe rero turiteguye neza kuzoyegeranya kandi akazoboneka nta kibazo, kandi n'amadosiye yose asabwa abantu 200 baherekeza umukuru w'igihugu, nazo nyene gushika isaha umugambi wa PDR usa n'uwamaze kuzeza kuzitorokanya. Baherekeza uwitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu, mwariko muvuga abaherekeza umukuru w'igihugu? Abaherekeza uwitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu aho bita abapare, donc abapare parenage bigizwe n'abantu 200, nabo nyene bakaba bafise amadosiye yabo, kandi umwe wese afise dosiye ishika kw'10, urumva ko zitoroshe. Nico gituma rero umugambi wa PDR usa n'uwamaze kuvyegeranya, ubu nawe ugiye gutangura rero kwegeranya ubwo buryo busabwa kugira ngo aya mezi 2 n'inusu asigaye tuzobe twayakwije. Mu bijanye n'abanywanyi nyene nariko ndavuga, abanywanyi turavye ivyavuye mu matora vyashikirijwe n'umugwi seni mu matora yaheze, ni igiki catumye mufata ingingo yo kwitoza muri ico kibanza c'umukuru w'igihugu, kandi uravye ibiharuro vyagiye birashikirizwa n'umugwi seni, mwagiye muraronka amajwi make cane, mbere adashika na rimwe kw'ijana? Ico nokubwira coco nuko amatora y'2025 iyo amatora yifatira, donc niyo amatora de reference, kubera yabayemwo utunenge tutari duke twibonekeje kandi twagaragaye. Nibaza ko n'abatwara n'umunsi ivyo nibo bihakana ko habayemwo utunenge tutari duto, ariko umugambwe wose ubaho kugira ngo witabe amatora kandi ufise intumbero yo kuyatsinda. Ico ni icambere. Twebwe umugambi wa PDR waramaze gufata ingingo yuko amatora yose uzoyitaba kandi ukaba ufise intumbero yo kuyatsinda, bishitse ukarushwa ariko ukaba witavye amatora. Ikindi ca kabiri catumye turonka kwitoza nuko mu Burundi yego haramaze kuranguka ibitari bike biboneka, ariko kandi hariho n'ibintu n'umunsi wovuga ko biriko birononekara mu gihugu, mbere ukavuga ko hari n'ibindi bimaze kononekara cane mu gihugu. Naha rero umugambi wa PDR umaze kubona imaze kononekara n'ibimaze kononekara cane gose, ukaba ufise imigabo n'imigambi y'ingene wobinagura. Naha rero tuvuga duti tuje kunigana ico kibanza co kurongora igihugu kugira ngo biciye imigambi dufise dushobore kunagura ivyo tubona bitagenda neza. Rero ikindi ca gatatu namenyesha nuko kuja mwihiganwa n'iteka ni ukwikukira kw'igihugu, ni ukwikukira k'umugambwe wacu. Naha rero twaba tugiye mwihiganwa tudahezanyayo, tukifuza ko amatora yoba meza cane kugira ngo uzotsinda akarusha abandi ntibatsindeho, atwarire bose, hama uzorushwa akeze uwamurushije, ariko amatora yagenze neza. Nico gituma dusaba ati ingingo zose zankenerwa kugira ngo aya matora agende neza zifatwe kandi zizokurikizwe kugira ngo ntazosubire ku myidogo nk'irya yabaye mu 2025. Ngira namwe mwaravyumvise, umugambwe APDR ukivuga ko muzowuserukira mu matora y'umukuru w'igihugu, hariyo abavuze ko ari Evariste Ndayishimiye yahisemwo ko mujamwo muri ayo matora kugira ngo ntatambe yirorera. Ico gihe murazi ko imigambwe itari mike itavuga rumwe na CNDD-FDD yariko irahiga imanga ivuga ko n'amategeko y'amatora atameze neza, ko n'umugwi seni utari kuvyifatamwo neza.
mbega abo mwege mwobishura gute kuko ndazi ko ndibaza ko namwe mumaze kuvyumva. Eh, bijya turabizi babivuga ni bimwe bavuga mu kirundi, ugutuka ntagutorera kubera umugambi wa PDR urigenga kwitaba amatora, urumva ko ari uburenganzira bwabo, ariko ababivuga turazi icyo bafatirako. Mu bisanzwe bwa mbere imigambi myinshi cyane cyane y'abitavuga rumwe na leta ntibifuza yuko hari indi migambo yo kwitoza, bifuza ko boreka umugambi seneze ukijana wonyene kugira ngo uzomaramare ku rubuga, kugira ngo bazovuge batera abademokarasi yasubiye inyuma. Ibyo rero turabifitiye ibyemezo ko benshi babidusabye kugira ngo nitwitoze, ariko dusanga siko karanga k'umugambi wa PDR. Kubera mu karanga ka PDR harimo ijambo demokarasi. Twe twaritoje rero nk'umugambwe wigenga, umugambwe ushaka ubutegetsi, ushaka gushikira igihugu kubera ufite imigambi yabo ushaka kurangura, ntawe rero bihuriye. Mbere nama natanze akarorero, uwavuga yuko jewe ari we yampamagaye kandi nkaba maze imyaka 2 bwiwe yarankuye mu kazi, ubwo rukundo rwo baruvuye uno munsi kugira ngo avuge ngo ngwino ngo tujane. Twebwe rero umugambi wa PDR ugiye mu matora, kandi aya matora y'2020 atandukanye na 2025 kubera ko aya nayo mukuru w'igihugu wenyene, ntago ari amaliste bloqué n'amazina, kandi n'amatora akomeye cyane umugambi udashobora gusiba. Hama rero kigeretsweho abantu benshi bashaka ko bashaka impinduka mu gihugu, niyo nk'abati rero ko mushaka impinduka kandi twe mu Burundi inzira yo guhindura ibintu ari amatora, niyo n'abantu batitoje ibintu byoca bihinduka gute? Nahare twe umugambi wa PDR bwatiteza kuva amatora gutegeza kuyajamwo kugira ngo duhindure ibintu mugabo biciye mu nzira y'amatora. Umugambi rero wa PDR urigenga, ntawawutumye kuko nawe nyinzanzu wigenga, ariko ufise akaranga k'iminsi yose gushaka gushikira ubutegetsi. Kugira mushikirwe ubutegetsi rero mufise imigambi yihe izotuma abarundi babahunda amajwi mu 2027? Mwoducira ku mayange kuko nibaza ko mutovuga vyose, mwotubwira nyamukuru, imigambi nyamukuru. Gushika iyi saha ntibirekuriwe ko dutangura kuvuga imigabo n'imigambi, ariko mu ncamake twifuza guteza imbere ibisata byose, ariko shimikiro ni iki kijanye n'indero, kugarukira indero bijanye n'ibihe vya none. Indero urabona ko yasubiye inyuma mu bisata byose, duteza gusubiramwo indero ikajana n'ibihe, amashuri agasanurwa agasura kubakwa ajanye n'ibihe, ibikoresho vyankenerwa byose bikaboneka. Ikindi gisata kigira kabiri ni kijanye n'ubutungane. Hateza kubaho ubutungane butunganiriza bose atari ubucamanza. Ubutungane buzajya gusubirwamo mbere bubaye ngombwa bukigenga kugira kibe igisata by'ukuri ciyubashe. Igisata cya gatatu ni ic'amahinguriro n'ubudandaji. Duteza kugira amahinguriro ya kijambere, yari tuyasanure ko yari ariko arahomba, hama dushireho n'ayandi mashasha. Abaguzi atunga bigenga bariko barubaka amahinguriro tukabatera intege kugira ngo turonke ibyo kwiza igihugu n'ibyo dushorera hanze, ariko kandi turwanye n'ubushomeri. Igisata ca kane ni kijanye n'inyubako rusange. Leta ntishobora gutera imbere itagira inyubako shimikiro, ibibuga by'indege bya kijambere, amabarabara meza, amabiro leta ikorera. Muri munsi leta mwomenya ko ipanze miliyardi 9 ku mwaka iriho amazu ipanze, urumva ko ari amafaranga menshi. Hariho n'igisata rero kijanye n'imigenderanire n'ayandi makungu. Twe turemeza yuko Burundi atari zinga, dutegereza gukorana n'ayandi makungu mu byunguka, kooperasiyo ganyaganya gusumba kwiyugarirako. Iyo twita abantu ngo n'abakoroni, oya, duteza kuvuga yuko duteza gukora n'ibindi bihugu byose bishoboka, muga tukabibyaza umusaruro, atari gusega mugabo tugakorana bya hafi bivyara umusaruro. Hama rero inkingi ya gatandatu ni ijanye n'uburimyi n'ubworozi.
uno munsi uravye ibibanza vyose vyo kurimamwo biriko birubakwamwo, nta ngingo ziriko zirafatwa. Uno munsi uravye abarimyi bariko barimisha agasuka, nta mabaraje d'irrigation ariko arakorwa, ifumbire nayo, nta n'abagoronome canke amunitere bariko baraforoma kugira baze gufasha abenegihugu. Hategerezwa kuba hariho amareforme agraire, amareforme macroeconomique kugira ngo igisata c'uburimyi ntikize kiravugwa ku munwa gusa, ariko kibe igisata gitejwe imbere. Muri rusange n'ivyo bintu bitandatu dushira imbere, tuzoshiramwo inguvu gusumba ibindi. Ndumvise ko muvuze imigambi myinshi, ariko none muhagaze he mu bijanye dufate ivya politike no gutunganya amatora n'ibindi vyose bijanye na politike vyovyo, muri ivyo muhagaze he? Mu bisanzwe tuzokomeza ibyo twita uburongozi butajegajega, leadership très fort. Leadership très fort rero n'ubutungane byajemo, uko muri leadership très fort uca mu byo bita intwari ibereye. Intwari ibereye rero ibyo byose ubona bya politike muhita ko ari ingorane, ni uko burya intwari ibereye itabihari. Burya hari intwari ibereye aba ari intwaro ishingiye ku mategeko. Burya amategeko yubahirizwa, umwe wese akora ibyo ajejwe. Ibi byose bya politike, ibi byose twita ingorane, ibi byose byo kurya ibiturire bica byirangiza, nta bindi. Nico gituma rero tuzokomeza intwaro itajegajega, uburongozi butajegajega, kugira dushireho intwaro ibereye ijejwe gukorera ku muco no kubahiriza amategeko. Tugitangura mwavuze ko muri irya nama mwari kumwe n'umukuru w'igihugu, ko vyari bimeze neza kubera ko amashirahamwe adaharanira inyungu za politike atararimwo, kuko ategwa n'amatora buno nyene, ico mwise directement concerné. Muha ikibanza nyabaki none amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike? Amashirahamwe ari mu yindi migwi, bijya amashirahamwe ari mu yindi migwi myinshi. Hari ico kimwe mu migwi y'amashengero, mu migwi y'amasendika, mu migwi y'amakoperative. Ahari intwari ibereye rero umwe wese akora ico agira. Nico kimwe n'amaradiyo, ahari intwari ibereye rero ivyo bisata byose bikorera mu bwigenge ntangere, bigakora ibyo bijejwe. Nico gituma rero iyo migwi yose mvuze, amasendika, amashirahamwe adaharanira vya politike, abashengero, amaradiyo, amakoperative, abo bose ni ukuzobashigikira kugira ngo babandanye bafasha gutsimbataza ya ntwaro ibereye, kuko ivyo bisata nivyo bifasha abenegihugu. Iyo rero hari intwaro ibereye n'uburongozi bushinze imizi bukomeye, ivyo bisata biridegembya bigakora mu bwigenge ntangere. Twebwe rero ahubwo tuzobishigikira rwose kugira ngo bikore ivyo bijejwe. Turiko turegera ku mpera z'iki kiganiro, ayagezweho c'itororokanizo ry'amakuru Lomanda. Murazi ko Uburundi bumaze igihe kitari gito buri muri Kongo, igisirikare c'Uburundi. Mbega mwebwe muhagaze he mu bijanye no kurungika inteko z'Uburundi kuja muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Bimwe nakubwira yuko ibihugu biteza gukorana ku bintu by'inyungu ku nyungu, kandi gukingira umutekano w'igihugu ni karara mu ruganda ntibacura. Mu bisanzwe bajya abasoda bari hariya bariko barafasha igihugu ca Kongo, kandi bongera bakingira n'imbibe zacu z'Uburundi. Mbere bakaba bariko barafasha kurwanya kugira ngo abakongomani ntibabandanye bicwa. Twebwe duhagaze nuko bwa mbere dushima ko izo nteko ziriyo kugira ngo zifashe gukinga ko abakongomani babandanya bicwa, ariko kandi zikingira imbibi. Ariko ico gisaba cane nuko ibibazo vya Kongo vyoja ku meza y'ibiganiro kugira ngo birangire. Vyoja ku meza y'ibiganiro, abo bega bose babifisemo uruhara bakaganira kugira ngo izo ngorane
ziri muri Kongo zirangire, abantu baronke umwidegemvyo mu gihugu ca Kongo. Ariko muri rusange kuba inteko ziri hariya, twe tubizigure yuko bagiye gukingira ubwicanyi bwariko burakorerwa aho muri Kongo, ariko kandi babandanya bacungera n'imbibe z'Uburundi. Ico twosaba gusa nuko hoba amasezerano hagati y'Uburundi na Kongo kugira ngo igihugu c'Uburundi kivyungukiremwo, kandi n'abasoda bari hariya nabo bashigikirwe n'igihugu ca Kongo. Niwogira ikibazo ari hariya, igihugu ca Kongo kimuhereze indishi y'akababaro. Uravuze ko harimwo ivyo gukingira umutekano, vyo gukingira Uburundi, nivyo birimwo mu bijana abasirikare muri Kongo, harimwo ukugwanya imigwi yitwaje ibigwanisho, cane cane bavuga Red Tabara. Red Tabara bamaze imisi banayivuga, umukuru w'igihugu yarayivuze mu kiganiro aheruka gushikiriza kuri BBC. Umushikiranganji ajejwe ivy'imigenderanire n'ayandi makungu nawe nyene yaravuze ibijanye na Red Tabara. Mbega mwebwe ibijanye n'iyo migwi yitwaje ibigwanisho iboneka ko ari intambamyi ku mutekano w'igihugu c'Uburundi, mwebwe muyivuga ko iki, mufatiye kuri Red Tabara mbere n'iyindi ishobora kuvuka muri kazoza? Birababaje kubona Uburundi bwari bwaravuye mu ntambara, hama twagera ku rugero rwaho hariyo abantu basubira guhunga, amakaba n'abandi bariko bamaze gufata inzira y'ibigwanisho, kandi twe twarabisezereye. Hasigara haba ikibazo ati by'ukuri abantu bageze k'urwo rugero gute? Naha rero bati bwa mbere nuko twifuza ko n'aya matora twimirije yoba amatora meza cane mu mahoro n'umutekano, kugira ntihagire iyindi mvururu ishobora kuvuka ngo abantu basubire guhunga. Ariko ica kabiri nuko dusaba leta ko yoshiraho mekanizme zose, uburyo bwose bushoboka bwofasha kugira ngo abari mu buhungiro, abari mu migwigwana, abipfuza gutaha botaha kandi bakakirizwa yompi bagasubira mu vyabo. Ariko kandi ntabwo twebwe twoshikira ubutegetsi iyo migwi igihari itarahera, n'abampunzi zigihari, nta kintu tuzokora atari kuraba inzira twoshiramwo ibiganiro byoshoboka kugira ngo imigwi yose y'abarundi bari hanze batahe mu gihugu cabo. Hamwe twokumva gusa ko umurundi ari hanze ari wagiye mu vyiwe canke ari wagiye kwisumamwo, ariko atari impunzi canke atari wagiye mu bube gito bwo gufata ibigwanisho. Dutegereza kurandura n'imizi ubwo buryo bwose n'izo nzira zose zotuma hasubira kubaho ivyo bintu. Naha rero tuma dusaba leta yiyumvire ni gute twashitse ku rugero rwo gusubira ko abantu bahunga, ni gute twasubiye ku rugero rwo abantu biyumvira gufata ibigwanisho, vyatewe n'iki? Ivyo bintu rero leta biravyiyumvira ko kugira ngo ivyo bintu n'ukuri ntibizosubire mu gihugu cacu. Ikibazo kumbure ni ca nyuma, hari inama mwagiyemwo, hari inama zihuza abanyepolitike, mwigeze kuvuga ko burya igihugu kiriko cononwa cane cane n'abantu babonye urwimo rwo mu 72 n'urwimo rwo mu 93. Mbega mwodusigurira neza ico arico, insiguro y'ayo majambo kugira ngo abarundi canke n'abandi bariko baratwumviriza batahure intumbero yanyu? Twashatse kuvuga ko bitangaje kubona uno munsi abatwara bavuye mu nzira y'intambara, kandi bari bagiye kurwanya akarenganyo, bari bagiye kurwanya abantu bizizira amatungo yonyene ya leta, abantu baguye ubusuma, hari ikumira rifatiye ku bintu bitandukanye, hari ubwicanyi, hari gufungira abantu ubusa. Mugabo ugasanga abo bantu nabo nyene bashatse gukora nk'ivyo abandi bakoze. Gatubona yuko rero womenga ni ibintu vy'ihorihori. 72 mwadukoreye ibi, 93 mwadukoreye ibi, 88 mwadukoreye ibi, natwe reka dukora ibi. Twe twavuga duti rero turavyo aho isi igeze, abantu bategerezwa kuvuga ko akahise kadutegurira kazoza keza, mugabo akahise katoba ako kwihora. Kuko tumengo uno munsi
ni kuyobora ati n'abandi baribye natwe reka twibe, n'abandi barakumiriye abandi, nk'ubu urabona uno munsi hari ibyo gukumira abandi banyamigambo. Ugiye kuraba inzego zose z'igihugu ziziziwe n'umugambwe umwe, none bitaniye n'ibyo yiprona yakora. Ugiye kuraba uno munsi hariho kunyuruza amatungo ya leta no kurya ibiturire, none bitaniye n'ibyo iprona yakora. Aricyariho gufungira abantu ubusa, abantu bagaheza umunyororo ntibarekugwe, none bitaniye n'ibyo yiprona yakora. Uca wiyumvira ati none abantu bagiye kurwana bashaka iki? Nimwe wari ugiye kurwanya ibyo abandi bagwaniye, none uje umenga ni ukwihora. Naho rero twavuga yuko twebwe urwaruka rushasha twifuza ko kahise tukamenya neza kandi ko neza, tugasigurira abana kujya ko mu Bushinwa cyo tuvuga tuti bana harabaye n'inyakara ko yigeze kubikumira mu mico n'imigenzo y'u Burundi, ntihadusubire kuba ikumira rifatiye ku kintu icyo ari cyo cyose. Harigeze kuba ubwicanyi mu Burundi, nta bwicanyi dukeneye. Harigeze kuba amatungo ya leta, turashizeho akarongo ko gusura kuba amatungo ya leta no kunyuruza amatungo ya leta bihagaze. Harabaye byo gufungira abantu ubusa, birahagaze. Ubu reke turagishinga n'iki? Ni iterambere rigana ku mbona kazoza y'uko igihugu coba igihugu ciza c'amata n'ubuki, urwaruka rukaronka ubuzi, abantu bakabaho bishimye nk'ibindi bihugu. Muri rusange ivyo twaca tuvuga yuko rero uno munsi womenga abantu batwara ni ukwihora ku byabaye, kurusha kugira revolution ishingiye guhindura ibyo bagiye kurwanya. Murakoze cyane Gabriel, banza witonde nibutse ko mwebwe ari mwebwe umugambwe APDR washize imbere kugira ngo uzokwitoze mu kibanza cy'umukuru w'igihugu mu matora yo mu kwezi kwa gatanu mu 2027. Mwakoze cyane kwitaba ikiganiro ayagezweho c'itorokanirizo ry'amakuru Lomanda. Nanjye ndabashimiye cyane, ndabakengurukiye ko mwari mwadutumiye, kandi tukamenyesha ko n'ikindi gihe cyose muzodutumira tuzokwitaba. Tunasaba imbabazi kaba byagiye bicikagurika kubera connection zitameze neza. Murakoze cyane namwe bakunzi b'ikiganiro ayagezweho. Aha niho ikiganiro ayagezweho cyo kuwa 9 Myandagaro kigarukiye, naho mu kindi kiganiro, naho ubutaha.